Kurwase County ya Nyamira ya sekta yobochanu abanyagitari ba clinical officers kurwase County ya Nyamira abo bakurabunere muri kyobo monene John Ongwae Matara nigo bobwatukira ukoralia buna nigo bachakire omugiro bobene goike serikali ya County ya Nyamira yaberege kubaikiraniria amagani yabo buna aba clinical officer ukona barari ritkulia lero isiko ya nyagitari nene ya Nyamira niga ba clinical officer baiga babere bagoteba buna nige serikali ya Nyamira yabeire ige kubaumbia asenga kintambe anene asabaganitie serikali yo enyariko bagiye kurigereria engeri yabo nabo ego bakwe murunganiria amazingira mabe ayo bagokolera emiremo yabo. Solidarity forever for the human makes us strong. Ngoro kwa John Ongwae Matara incho mulikyo manene w'abanyagitari bakoro kujikirinical officer kuru Nyamira County abanta bamuroche magaga mbangagerete chikura bagate abana bonkonyara igo amangana ngoletaga lero achandira abanyagitari aba mono egende getangani abanyagitari aba legaiga mbanya gusukirwa job group kuru mwako kurukwa engaki devolution yajete county wose engaki twetu bosibole bune county twetenenere mumanyete twatware chigavana ene ya kabere eyeroro bona bakirete tanya goto promote tanya goto omuntu ondo jire skuru osomeire gendo kende buna abanyagitari babana abanyagitari bakwibolia bangina abanyagitari bali bakobara abanyagitari bali bakobekera abante eliogo barara bare babarwa abairi sangwa mbana gosukirwa no otigire buno omuntu takorete tajete skuru enambende ya kabere aba abanyagitari mpale baligetwe bakonye engaki eri ya covid abande bakalikwa sinje shote chenene yarenge in Kenya bakoro ku UHC staffs bakalikwa bagatumwe county amarube batakire kwewa county ya Karoreki yangire ko ba amarube nche samalita ngoro ku Dennis atunga barake inje omokonyi bwo muliki ese county ya Nyamira ese keombekia Kenya Union of Clinical Officers. I'm the deputy secretary. Bono bwana governor nota ide chikura next lakini teliko chikobara isigo onye binde bito tuabekire buna abanyagitari as the learned comrades or the learned professionals tuabekire mo secretary akwanirega amangana redesignations abantu abanyagitari abunorochiga ba specialized so bwana governor ntoma idenga governor na determined ko kole binde but we thinking some of the people bako mo advice bali ko exactly what it is governor bwata abantu bare close yesare batari ko mo the correct advice governor went to advised by the CEC the chief officer and the directors abu baralete otherwise accountability amangana infrastructure is a lot the county is missing a lot boni go ndero roga ali maliogo taiyo ogende chi dispensary health center baliogo taiyo bono inakuwa aibu sana bono nuko ndakoli ntoko kule nuko ndako kopi kuke toko ndako you prescribe kwa mano tyo murere ngagendo gole siko kitocho tukwana go baka kalenga